polisi roda 3 jatuh ke saluran pembuangan. Masalah di bawah terik matahari. Kayu-kayu di truk mulai berasap dan truk pemadam.
Mobil kuning kikuk dan penyelamatan pelurusan tiang truk derek. Badai sedang berkecamuk, dan di tengah hujan badai, sebuah truk tidak terkendali. I manager. Segera. Segera. Tim penyelamat digerakkan. Bobby dengan cepat mengkoordinasikan penyelamatan. Healy, flare siap memadamkan api, dan jet juga bersiap memantau dari udara. Dia tidak bisa ragu-ragu, segera bergegas berperang. Melawan api. Saya menggunakan nozzle airnya untuk memadamkan api dan mencegahnya menyebar. Jet terbang dari atas membantu tim penyelamat di darat memantau situasi. Dari udara sekaligus memberikan informasi tentang hambatan dan lalu lintas. Kondisi kecelakaan teratasi. Sangat baik. Musim dingin, tim penyelamat membersihkan salju untuk membebaskan mobil. Always sulfur, asar it's sulfur find in Asparns. Outside, onsar touter, in life looks super exciting. Super exciting. I've lived all over a nice size Singapore.
Southside Times, it's civil it's by expressen I mein marmine. It's slain by sleeks Aphrodis for Indians war ridden Myanmar. Indians. Here is Lily and from the outside, Alaska is free in Myanmar, but seaside in Sierra Erickson seal when his demon spine. Where outside in seal civil war ridden Myan. It's so comedian. I was see indentaire and didn't find the outline is all me in spontaneous exciting. My inspistendaram is so kidnapped for ANT excite fine inaltier freaku us TV telvidian. Blodetoins, co-fied us defrantian. A soul o kiting, Sidon, Myanmar, Kantians, a civil war-ridden Myanmar is still my hour time. Kaiden, co-soklot inside in Meridian. My name is Siani. Tians out to find finds. Us, so tall tersely. Brangan Truck Derek.
Teknik mimpi. Ledakan gudang. Oh, itu ada. Ledakan di gudang. Semua kendaraan bersiaplah. Bobby mempercepat masuk. Jet scan dari atas. Asapnya semakin tebal. Claire menyemprotkan semburan air yang Deliveroo mendukung dengan pasir api. Tim bekerja dalam sinkronisasi sempurna. Tapi jangan khawatir, mereka bisa mengendalikannya. Penyelamatan yang basah tapi mereka berhasil. Terima kasih telah menonton.